Kardom Adap Birta long penili sami mirjalin timungpi arjik tha Birtangton. West Karbi Anglong Hamren Ward number 5 Ambinong api Esalong MSC head singrong para hinpen Arunade from Lapen Longli apota anparta hanamu haihui keron pon MSC head singrong parpen ketan pon atenke bangso Arunade from keron ponang koklake ajahak opposition party along kedo abangpu dokok lasi aban abangke than etsi non akimi abangsi apply nang po lapen bangso Arunada from lake ruling party mate BJP party along kedo atum ansi long chot po pisi klardak pen than pon bangso mai long aluhi aman pen MAC het singrong par lohor singko anparta kaprek ke theki dinga tom chitong dunsi mai pachun ponlo hamren pen bikram tokbi report news 18 difu Paroi sera pak Chris Kebe APHLC tumlong lo no pak paroi sera pak trok serke ke serke lapen APHLC tumlong lo pak paroi ni la trok kera pani pak trok kera po dak APHLC panjang lah so teng mana unon doi kali sini tum keron ke pak basa PNTP kabon temong pi kanam ang tipi linateran pi Johnson tisu itendro dong ha kaet terang pi pujang tipi Dr. Turam Rohang Khanchuron nangi alang li keduk ke boy da tompan long le pota ake joy pen Karbiang long Thomas Council pen mane potimia kemang hala so along le pota senili tum chiron pono la pen isia bangke Karbiang long Thomas Council Agricultural Department pen hana chili pen nang lok kaprek ahormu lada chiron pono la pen isia bangke ke damtang Lok Sabha election aprang nili tum dak form pak phoka chiron do board committee long uruno doi kelong le tompanan ration card kelong le tompanan la pen kaprek dak ke dam ke bang towar do ma ve ma pahal hoi ka survey pondo hal hoi putak isi pen isi long la pen dak pini uruno doi tame dak aphom long bono la pen dak Prior tombale kapurhe kitek et la pokali dara posini tumjala hoya putak tame CKCP pono je dokumen kenang ja putak andak ration card bank account la pen Aadhaar card voter ID halo hoya putak sini tumdak cingki cethan pono la pen dak pini kado be bang paru sira poke bak nimarli tomhan bang dak ambinang habar bang ne tumpi pajer pono